Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah Masjid Al-Falah, rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah. Dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. I'lam, ketahuilah olehmu, bi anna talibal ilmi, sesungguhnya orang nang menuntut ilmu itu, la yanalul ilma, tidak akan mendapatkan akan ilmu, wala yantafi'u bihi, dan tidak akan mendapatkan manfaat dengan ilmu itu tadi, illa, kecuali, bita'zimil ilmi wa ahlihi wa ta'zimil ustadzi wa tauqirihi, kecuali dengan menghormati akan ilmu dan orang yang mempunyai ilmu, dan menghormati ustadz atau nang mengajarnya, wa tauqirihi, sama menghormati akan ustadz jua. Jadi seorang murid, kita nih murid lah, tidak akan bisa mendapatkan ilmu dan tidak akan bermanfaat ilmu kita kecuali kita menghormati akan ilmu tadi dan menghormati akan ustadz yang mengajarkan ilmu kepada kita. Karena apabila kita tidak menghormati akan ilmu, maka keberkahan akan tertegah daripada kita. Inggih. Buku tuh dalamnya ada ilmu, kita hormati. Makanya orang bahari, guru lah, pak, tas itu kada mau nang tas bahambin. Ya kah? Tas nang bahambin tuh kenapa? Karena menghormati kitab nang ada di situ ilmu. Ya kah? Di urang lihat di pondokan tuh nya jar, kada ada ai nang betas kecuali nang kada tahu ha. Maksudnya betas nang bahambin tah. Paling kada, apa namanya, kayak ini lah. Atau tas nang bawalah ada di sini. Nang ini nah, apa nang diandak di mana? Di muka ya kah? Atau kada betas jua nah, ya kah? Mambawanya gin kayak ini nah, lihat pian di pondokan Darussalam tuh ya, mun pian lewat pagi tuh nah. Nah, buhan-buhan penuntut ilmu tuh nah kayak ini mana? Kitabnya tuh. Kada nang sing ginting kayak itu kada, ya kah? Usah berdiri gin lah, anak ini gin lah. Nah aja. Wah. Amun kitab ini dibawa, pian tu pang ja nih, ulun matii dah aplikasinya nah. Jadi kada ada kitab ini, kosong lah, kosong. Kosong lah. Ya, ulun aneh. Apalagi sampai bahampas nang kaitu kitab, bah, ini nih. Mamnu'ul barakah. Berkah tidak akan dapat inya. Ya kah? Ini nah Ahlus Sunnah wal Jamaah menghormati kitab tuh, jadi kitab dicium. Nah, ya kah? Karena ada ilmu di situ. Ilmu ada. Jadi kita hormati ilmu, kita hormati orang yang mempunyai ilmu, kita hormati ustadz yang mengajar, yang mengajarkan ilmu itu tadi kepada kita. Inggih, ini kada guru digibah ya apa kisahnya? Guru digibah, bah. Ini alim jua kada harapan berkah ilmunya. Yalah. Dan ulun manamui tah. Kakawanan kada manfaat ilmunya, kada manfaat. Ya kah? Kada manfaat untuk dirinya, apalagi orang lain. Jadi mun handak berkah, mun handak manfaat ilmu kita, hormati guru kita, hormati ilmu itu tadi. Makanya kita tuh mun melihat pondokan, jangan, ya ada beberapa tempat seperti itu dan ulun menemui, bah ya pondokan ni ja. Nah, modelnya meremehakan. Kan pondokan tuh orang nang nuntut ilmu, ya kah? Hormati, ilmunya dihormati, nang menuntut ilmunya dihormati, dan nang mengajarkan ilmu tadi dihormati. Entah. Orang bahari saking menghormatinya akan ilmu, mun ada tuh orang pendatang, ya kah, maajar sidin nih. Saking orang kampung tuh saking menghormatinya lawan sidin, lawan ilmu nang ada wadah sidin, ha? Dicariakan guru ai bini supaya guru tadi kada bulik ke kampung sidin, begana di kampung saurang. Jadi asing-asingnya tuh nang baisi anak nang bujang, nah guru lawan anak ulun ja lah. Inggih. Kada ulun kada lah. Ulun sudah babini. Hah? Kaitu saking orang bahari itu menghormati. Guru anak pian tah. Ya kah? Ada bisi anak lah. Belajar di TK, di TPA Al-Quran. Gurunya jangan pian abaikan. Ustadznya, ustadzahnya jangan pian abaikan. Perhatikan kesejahteraan guru nang mengajar anak pian. Karena guru nang mengajar, apalagi TK Al-Quran pala bolah, apalagi mereka mengajarkan akan Al-Quran kepada anak pian, itu aturannya nang wajib mengajarakan, nang melajari, nang wajib aturannya pian. Tapi pian minta tolong lawan ustadz ustadzah nang ada di TK Al-Quran, lalu mereka mengajarkan. Maka amun kita handak berkah ilmu, baik di wadah kita, baik ilmu nang ada wadah anak, perhatikan kesejahteraan ustadz ustadzah nang mengajari anak pian. Jelas saja kalau lah. Nah, ini kada ya Allah. Batai lambuan kupiah gurunya ya. Nang asalnya putih jadi hirang. Maka menagur lah pulang. Mau Ustaz ja bagusnya kupiah pian. Ya Allah, kada paham. Ada orang takuni, Ustaz, pian kupiah nomor berapa? Nah, mesem aja ustaznya nih. Apa gerang ja sidin? Rupa aja, nakuni narai aja. Tukarakan. Nah, Ustaz, kupiah. Tukarakan nang paling larang. Kupiah nang bagus. Misalnya kupiah Malaysia, merek Abdurrahman misalnya. Tukarakan sabiji dua biji. Mau larang Ustaz aja. Oi, justru larang itu kita menghargai ustaz nang mengajari anak kita. Inya kan ada harga, ada kualitas. Yalah, ada kualitas, ada har. Ai, justru larang, kada pang larang banar lah. Kawa aja tuh. Ya, larang make up bini pian lah. Tukarakan. Kenapa? Karena kita menghormati ilmu itu tadi. Mudah-mudahan ilmu nang ada wadah anak tadi berkah. Iya, nang anak tuh capat inya bisa mengaji itu. Apalagi misalnya bini nang jadi ustazah, malajari anak sorang pulang, anak sorang sekolah di TK Al-Quran bini nih, ba maginnya ai double tuh, memperhatikan ustazahnya, memperhatikan bini, nah ya. Kerudung ustazahnya, ya kah? Perhatikan, ya Allah, rabit dua, rabit kerudung ustazahnya, kasihan. Ditagur jua, rabit ustazahnya lah ya. Kerudung pian kada paham, urang tukarakan. Barang ai merek nang sases apa, Bu? Sesese apa, Bu? Nah, si sase apa, bah? Nang lakian bihinip ja, nang bini aja nang jawab nah. Apa, Bu, mereknya, Bu? Si, oh ya, si kah dulu lah, si sesa. Han. Larang lah, Bu. Barang ai. Mun kawa nungkar tu kada larang nyamannya. Yalah. Mudahan kita kawalah maamalakannya. Bangga anak hafal Quran lima juz, bangga anak harat mengaji tilawah Al-Quran, bangga anak fasih baca Al-Quran. Ustadznya kada diperhatikan kesejahteraannya, ndak, kada berkah. Nggih, kada berkah. Inggih. Dan kita apabila ta'zim dengan ustadz nang mengajari kita kah atau mengajari anak kita, insya Allah, amun kada anak kita atau cucu kita nang jadi ulama, insya Allah. Kita tuh cinta lawan habaib, cinta lawan ulama, insya Allah anak kita kena ada nang jadi orang alim. Mun kada anak, cucu. Kenapa? Karena itulah keberkahan daripada takzimnya kita kepada habaib dan kepada ulama. Minta. Ustadznya kada minta hormati, cuman kita sebagai murid batahu-tahu diri. Saapa kita takzim lawan sidin, saitu jua kualitas ilmu kita nampak. Ketahuan? Ketahuan? Nggih. Nah, itulah. Jadi mudahan kawa kita maamalakan ni lah. Apa jar? Wa ta'zim qila ma wasala man wasala illa bil hurmah. Tidaklah sampai oleh orang nang mencapai akan yang dimaksud, yaitu ilmu yang bermanfaat, kecuali illa bil hurmah, kecuali inya ta'zim, menghormati akan ilmu, atau orang yang mempunyai ilmu, atau kepada guru-guru nang melajari kita akan ilmu. Eta. Ini kada, ya Allah, guru lewat lalu kita belibas-libas. Nah, atau nang wahini aja nah nang terjadi nah. Orang tu bilanya lawan Habib, lawan guru, jangan aur handak befoto aja. Ii, kasihan guru noh, beselfie. Selfie tuh ya guru lah. Noh. Ada orang tu basalaman, cium tangan sidin, itu nang iyanya. Tapi lihat jua kondisi, amunnya keadaan kada memungkinkan, ya cukup dengan hati. Amun kita begasak-gasak jua, basasak-sasak, salaman lawan sidin, cagar mengganggu sidin, cagar menyakiti sidin, dosa. Mulai jauh aja nah, dengan hati. Yalah. Dan mencium itu lah, ni padahi anak-anak kita di rumah nih. Mencium itu mun kawa tu di sini nah. Di sini nah, di sini. Kelihatan lah, Bu? Nah, inggih. Jangan di sini. Apa? Lawan jua nang terjadi nih lah, banyak nih kanakan nih. Mun pian kada pang kira-kira lah. Mencium pipi. Nah aja. Siapa nu manajari ini nih? Urang muntung kita nah anu akan di sini. Imbah tu pulang mun kawa bebalik. Ha, lihat jua kondisi sidin, mun pina kauyuhan ya cukup di sini. Tapi mun kawa bolak-balik. Nah, mun kaya fotokopi jua ya kalah. Muka belakang. Dan di sini jangan, di sini jangan. Jangan. Mun sidin menarik kaya itu, nah kelihatan lading. Nah, di sini nah. Sini nah. Sini nah. Nah. Kena betipi kena lah, sini lah. Amin. Kena isuk ada nang manjulung TV kena nih. Kamera sambung situ nah, ya kah? Nih, TV-nya TV yang smart, smart TV itu nah. Jadi ini YouTube lo tambusakan di situ. Tapi biasanya anu pang lambat muntung lawan suara. Nah, nah, melihat ya lah di sini nah. Bu lah, lajari anak kita di rumah. Jangan di sini. Di sini nah, apalagi pakai pipi. Nah, ya. Ih, pina mangijil. Salamannya. Nah, ya kaya itu. Apa ini? Urang muntung nah. Nah, ini ta, ya kah? Mun habib-habib tu ulun lihati malah dua kali sini. Wah, ada jua nang berandam. Nah, tapi inya anu jua, baitih jua pulang lah. Mun sorang sesengot tajam, berandam kalau tang pina galianan ustadznya. Mbah tu pulang handak cipika-cipiki pulang bagagamat. Cipika-cipiki nih bagagamat. Ni kada suah terjadi, Bu ai, cipika-cipiki. Urang kan biasa aja nih. Nah, ya. Itu lah tah. Ni kada. Malikup pipi. Sini nah sakit nah. Jangan lah. Ambil berkah, ambil berkah apa? Urang dipikir-pikir itu muntung kita ke pipi sidin. Ya kah? Karena suatu saat ada kesempatan yang memungkinkan, lintuhut sidin cium. Tapi nang buhan nang anum-anum ni lah, mun balum suah mencium lintuhut abah mama, kada usah gin piragah mencium lintuhut paguruan. Ulun pin suah menemui Habib nih salaman. Salaman, hadang dulu jar sidin. Nang kada salaman tadi tulak ke majelis lawan abah mama, kada usah salaman sidin. Kada hakun sini salaman, dak, dak sidin. Mun lawan abah mama kada salaman tulak tadi jar sidin. Hah? Kena ada kesempatan cium lintuhut sidin nih. Maambil berkah. Eta. Mudahan kita dijadikan orang nang baadab lah lawan ilmu, lawan orang nang mempunyai ilmu, lawan ustadz nang mengajar ilmu kepada kita. Inggih. Nah, di antara pulang adab kita nih lawan guru, misalnya majelis kaya ini nah. Ini di kitab nih lah, kada ulun bahapal kada. Di kitab Al-Fawaidul Mukhtarah. Di antara adab orang nang hadir di majelis ilmu itu jangan sampai, ulun sambil melihat jua pang nah. Jangan sampai sambil batasbih. Mana tasbih tadi dulu? Nah. Nah, mendangarakan sambil Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wah, sambil baca salawat. Bagus, memang bagus bertasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Mun pina belucu ustaznya, subhanallah aja dulu, benyaringnya. Subhanallah. Ini mamnu' minal barakah. Terhalang daripada keberkahan daripada ilmu itu tadi. Jadi adabnya, di antaranya adabnya tuh nah. Orang bahari kalau Imam Syafi'i aja tuh membalik, sidin membalik kertas. Nah, begamat sidin. Kalau tang pina membalik tadi bebunyi mengganggu guru nang lagi menjelasakan. Ayo pin orang bahari, mun wahini bah depan. Tapi ya mudah-mudahan kita beadab lawan guru-guru kita lah. Ya, jadi kada usah betasbih gin. Dangarakan aja. Nah, pulang sebuting. Mau aja rancak ja aku mendangar ilmu nang disambat tuh, ilmu nang dijelasakan tuh. Nah, orang nang mendengar ilmu di majelis ilmu, walaupun 1000 kali sudah inya mendengar ilmu itu tadi, dan inya tetap mendengarkan dengan ta'zim, maka orang ini bisa disebut dengan ahlul ilmi dan memanfaat ilmu nang inya baisi tadi. Tapi sebaliknya, ya kah? Rancak dah ja mendengar penjelasan tu lalu pina mahawaiakan, maka orang ini tertegah daripada barakahnya ilmu dan tidak bisa disebut dengan orang yang mempunyai ilmu, tidak bisa disebut dengan ahlul ilmi. Wa ma saqata man saqata illa bitarkil hurmati wa ta'zim. Tidaklah gugur oleh orang nang gugur dari martabat yang tinggi. Artinya martabatnya nya kada naik kelas. Illa, kecuali, bitarkil hurmati wa ta'zim, kecuali dengan inya meninggalkan menghormati dan meninggalkan menta'zimkan akan ilmu. Nah, tidak naik kelas orang ini mun inya kada menghormati. Nah, jadi bisa kita itihi kualitas ilmu kita, ya kah? Kualitas daripada ilmu nang sudah kita dapatkan, dengan apa kita melihat? Dengan seberapa kita menghormati ilmu, seberapa kita menghormati, apa namanya, orang nang mempunyai ilmu, termasuk orang nang menuntut ilmu. Seberapa kita menghormati akan guru nang mengajarkan kepada kita akan ilmu, termasuk guru nang mengajari akan anak kita. Nah, itulah. Inggih. Ya, jar ustad ustadzah nang mengajar TK Al-Quran tu nah, ulun, jar ulun, untung ganal buhan sidin tuh. Untung ganal, kenapa? Sidin mengajari akan Al-Quran, berapa banyak orang tuh? 1000 misalnya. Di antara 1000 nih, ada nang jadi tuan guru, ada nang jadi imam, ada nang jadi qari, maka pahala nang didapat oleh anak tadi, oleh murid tadi, maka dapat jua guru nang melajari tadi. Eta. Mudahan kita kawa maamalakan lah. Inggih. Ini perhatikan nih kesejahteraan ustadz ustadzah nang melajari anak kita. Kita kada kawa sudah menggaji guru-guru nang mengajar di TK Al-Quran semuanya, kada kawa sudah. Ayo nang melajari anak kita barang dulu kita perhatikan. Mudahanlah kawalah. Inggih, inggih. Semampu kita, semampunya aja. وقيل الحرمة خير من الطاعة. Menghormati itu lebih baik daripada taat. Bagaimana seperti itu? ألا يرى أن الإنسان لا يكفر بالمعصية وإنما يكفر بترك الحرمة. Manusia itu tidak bisa dikafirakan dengan inya maksiat. Misalnya orang nih si A, sambatlah, naudzubillah min dzalik lah, mudahan anak cucu kita diselamatkan. Misalnya narkoba, maksiat kada? Maksiat lah. Atau minuman-minuman keras, atau naudzubillah min dzalik zina, maksiat kada? Maksiat. Ganal maksiatnya. Tapi tidak bisa kita sambat orang itu kafir. Kada boleh. Kita misalnya lah, ada melihat si A anu narkoba misalnya, oh kafir ikam. Maka kita nang menyambat kafir jadi kafir. Mengkafirkan orang muslim malah ia nang kafir. Tidak dikafirkan orang dengan maksiat, tetapi bisa keluar daripada Islam apabila inya kada menghormati. Contoh, sumbahyang. Adzan orang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai adzan, sampai waktu salat, lalu jinya, bapa sumbahyang. Kada sampai lagi orang tu munnya masih sumbahyang. Nah, mun orang nang seperti ini bisa inya disambat kafir. Kenapa? Karena inya mahawayakan, maentengakan, meremehakan kewajiban yang diwajibkan Allah atas hamba-hambanya. Karena inya meremehakan, apa namanya, fardu sembahyang. Itu contoh aja. Inggih. Quran misalnya. Naudzubillah lah. Quran. Lalu dijajaknya, kada menghormati kada? Kada menghormati, dijajaknya. Nah, ini bisa ini. Kalau inya menjajak tu haram sudah. Apalagi di dalam hatinya mahawayakan, dalam hatinya menghinaakan, kada menghormati, maka bisa itu membuat inya keluar daripada Islam. Jadi kada ta'zim, kada menghormati ini lebih berbahaya. Ya kah? Lebih berbahaya. Jadi ujar musannif tadi, الحرمة خير من الطاعة, menghormati itu lebih baik daripada taat. Ta'zim kita. Kita nih sembahyang lima waktu. Ya kah? Adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu kita nang asalnya menggawi apa, atau kanakanmu ini main game misalnya, atau kita orang tuha nang melihat apa namanya, sinetron, ada orang adzan lalu malapas lawan gawian tadi. Atau nang wahini aja melihat bola. Ini jam berapa malam nih nah? Jam berapa, Ding? Jangan kisah tahu nih. Jam berapa? Jam 3. Jam 3 kah? Kick off-nya jam berapa? Jam 3. 45 kali 2 berapa? 90. Tambah istirahat berapa menit? 15. Hah? 15 lah. Berarti berapa? 90. 2 jam adalah. Sampai. Munnya bola tuh melanggar subuh lah kan biasanya lah. Nah, tuntung lah, subuh tuntung dah lah. Adzan. Nah. Apalagi nih seri misalnya babak tambahan penalti pulang. Nah. Asik nonton bola, lalu orang adzan. Kawa kita melapas tadi. Ya kah? Melapas. Kenapa? Karena takzim, menghormati dengan perintah Allah. Menggawi kita akan taat dan kita menghormati akan perintah Allah tersebut, maka pahalanya ganal banar. Berbeda dengan orang sekedar menggawi aja. Imbah baudu sembahyang dah ai. Tapi kalau orang nang baudu sembahyang dalam hatinya, ya Allah, untung banar ulun kawa menggawi perintah pian. Tan takzim tah. Termasuk takzim meninggalakan gawian nang sudah digawi, nang mungkin dianggapnya penting. Contoh tadi ya, asik nonton bola sakalinya adzan urang. Maka ada ulun pian melihat di sosial media, ada masjid guru ai maadaakan nonton barang bola malam nih. Di mana? Di Banjar lain, di Banjar lain. Lain di Banjar, ada ustadz mengirimi ulun aja. Tapi nonton bolanya di belakang parkiran. Masjid ganal guru ai. Belakang pangkir, apa? Belakang parkiran. Ulun penasaran pian. Munnya babak tambahan, ya kah? Penalti pulang, itu adzan subuh telanggar. Iyalah. Kaya apanya toh? Maka bemakanan guru ai. Temanya nang di situ tadi, temanya tuh nah, nonton barang. Apa malam ini main? Maroko. Ah, Maroko membunuhmu nya. Versus apa? Perancis. Dan ya, waktu istirahat makan sahur puasa Kamis. Wah, mantap nih anunya nih. Apalagi tadi ya? Ulun baca tuh. Oh, imbah anu ja, dan ja, salat subuh berjamaah dan tausiah dan salat isyraq. Ulun curiga, ulun curiga tuntung nonton barang nang umpat tausiah, nang umpat sembahyang isyraq, kira-kira tuh tadikit pada nang menonton. Kira-kira aja pang. Ya kah? Kira-kira tuh nang nonton tuh banyak urangnya, imbahnya bulikan atau umpat jua tausiah, tapi asing-asingnya nah meunggut. Seakan paham soalnya guring guru ai. Ya, kita kada kawa jua menyalahkan lah, mungkin itu taktik guru lah, taktik takmir maulah supaya masjid nih banyak jamaahnya mungkin ai. Nya banyak ini ulun melihat masjid. Aja Jumat subuh ulun ada lihat, oh, bemakanan. Nggih. Maka prasmanan guru ai. Ada jua kopi roti, ada jua. Tahu di sini subuh Jumat apa habar? Bisa setai, bisa dituruti tuh. Cari donaturnya. Cari donaturnya nyaman aja. Kopi, sediakan kopi, banyu panas, tulisi di situ. Jangan manja tuh, ulah saurang. Nah. Harus diulahkan kopi saset tuh nah, banyu panas disediakan, wadai pulang kada usah nang macam-macam, untuk panas-panas saja gen. Ya kah? Kenapa? Menarik jamaah supaya mau sembahyang berjamaah di masjid. Iyalah Ustaz, cobai. Cobai guru ai. Nang bagus lagi nasi bungkus. Wah, nasi bapiring prasmanan. Bagus lagi apa? Aqua guru ai. Aqua nang tanggung tu adalah. Nah, mbah tu andaki plester, andak di situ duit 20 ribuan. Bah. Ha? Coba, coba aja menarik jamaah. Ulun guru ai, jakanya sugih ulun gawi nitu. Di Masjid Al-Falah ni nah ulun gawiakan. Jaka sugih, jaka. Ngalih arwah jaka nih. Emang kaya itu kita harus ada teknik dan taktik. Jak nang kaya main bola jua ya kah? Main bola jua nah malamnya lihati ja Marokonya pastinya bertahan sepenuhnya. Ya kah? Iya, nang kalah siapa kalah semalam? Kenapa aja kisah bola ai mencontohakan. Contohakan. Ada taktik, ya kah? Kada harus menyerang tarus, kada, bertahan aja. Cuman kena pas wayahan lengah, serang balik. Ya, nang menang tuh. Nah, kaya itu jua kita. Pinanya dunia aja, pinanya berbagi duit, berbagi makanan. Eh, tapi kita menarik nang anum-anum, ya kah? Kalau kawa nah ditulisi kena di muka masjid, siapa berjamaah sembahyang tuh dibari kotak. Nah, barangnya kotak apakah? Beh. Teknik-teknik supaya anu jamaah banyak. Nggih. Imbah tu pulang mun kawa undang ustad nang magnetnya kuat segin nang anum-anum nih ya. Itihi ja pian banyak aja guru-gurunya. Nah, ini ta, ya kah? Itu tugas kita nang senior-senior nih. Supaya nang anu, ulun himung melihat nang anum-anum hadir, ya kah? Himung ulun di antara kakawanan tuh ada nang jadi ini jadi kiblat para anak-anak muda. Ya kah? Alhamdulillah. Artinya nya ada aja tuh anu minat kepada apa namanya guru-guru untuk menuntut ilmu. Alhamdulillah. Memang kaitu aturannya. Kada harus bahiri kita, kada harus. Jangan. Mau jangan apa aja kada ke aku mengajinya. Oh, jangan. Itu namanya hasad. Bahiri. Oh, itu penyakit hati nang harus dibasmi. Bersyukur kita kenapa? Oh, agama Islam alhamdulillah bisa naik dengan kawan itu tadi. Alhamdulillah. Nah, lah kita ta'zim, hormati ilmu, hormati orang nang mempunyai ilmu dan hormati ustad nang mengajar akan kita akan ilmu itu tadi. Terakhir, wa min ta'zimil ilmi, di antara cara menghormati akan ilmu adalah ta'zimul muallim, menghormati akan orang nang mengajar akan ilmu itu tadi. Nah, mudah-mudahan manfaat akan ilmu kita, mudah-mudahan kita kawa mengamalkan, mudah-mudahan apa yang disampaikan malam hari ini, mudah-mudahan kawa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, mudahan berkah, mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majelis ilmu malam ini, mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita berataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabaah kepada Rasulillah, dan dia dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin.